ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong jami'a masyayikh dari pondok pesantren dan keluarga besar pondok pesantren sè hadir è kalèngghiyân molja, pasemowan molja malem arè samangkèn, kong-langkong dâri parompong. Ajunan sè molja pengasuh Musholla Ar-Raziqi, Al-Ustadz Muraksan beserta majelis keluarga. Sè molja jhughân Èbhu Kapala Dhisa bân sadhâjâ mantan Kapala Dhisa. Sè molja sadhâjâ seppona dhisa dan segenap pejabat pemerintah. Bapa', Èbhu, wali santri, wali murid, terutama sè ampon khatam Al-Qur'an, sè èsalameddhi malem arè samangkèn. Sadhâjâ simpatisan, hadirin hadirat, para undangan sè hadir è pasemowan molja malem arè samangkèn, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, dengan idin Allah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan malem arè samangkèn bisa hadir è sèttong acara molja karna nalpè' ka hal sè sanget molja, èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Nyalameddhin khatam Al-Qur'an. Maka acara malem arè samangkèn karna nalpè' ka Al-Qur'an sè molja, karna dhâbuna Dzat sè Maha Molja, maka kaulâ ajunan sè hadir arepna malar moghâ dhâddhiyâ orèng molja. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun. Bân-sabbhân sè nalpè' ka sè molja, ka sè molja, dhâddhi pagghun èangghep molja. Saèngghâ para rabu kaulâ ajunan mènabi odi' è alam dhunnya ka'dinto sè nyampang nyabâ ghi' ta' èpondhut polè. Nyabâ ghi' ta' ètarè' polè bân sè andi', roh ghi' ta' èpabâli ka sè aberri' roh, maka kaulâ bân ajunan kodhu pacè' pènterra along-polong bân orèng-orèng molja. Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fakun ma'a man kana ma'allah. Maka palebur sampèyan malolo abhâreng Allah. Bhâghus nalpè' ka'dinto dâ' ka Allah bisa duwâ' jhâlân. bisa muraqabah, merasa dekat, selalu mendekatkan diri kepada Allah. Bisa saos bilâ ampon ongghâ ka tingkat selanjutnya, musyahadah, pas sampè' nyaksè'è Allah, dâpa' ka maqam ihsan, maka bilâ ta' bisa kaulâ bân ajunan, tadâ' laèng, ngèrèng along-polong bân orèng sè semma' ka Allah. Malem mangkèn, kaulâ ajunan niyat pong-ngampong, terutama Al-Fakir Musleh Adnan panèka. Musleh panèka samangkèn saakan-akan sè èdhântè' sareng kaom. Dâteng Musleh ghi' buru langsung, "Thala'al badru alaina." Katon molja. Padahal Musleh ta' sabârâmpa kamolja'anna tèmbhâng Ustadz Moraksan. Ta' sabârâmpa kamolja'anna katèmbhâng santrè sè parappa'na ngakan pentol panèka. Aponapa ma' abdhina mator saka'dinto? Bâdâ sahabat dhimèn asmana Abdurrahman As-Sulami. Sampè' seppo panèka morok Al-Qur'an. Toju' kana la ta' sèpa'. Odur usiana. Kèng ta' sampè' dâpa' ka usia ardhalil umur. Usia sè sanget èna. Ponapa usia sanget èna? La seppo kèng ta' èarghâi bân orèng. Ana'na ta' ngarghâi. Mantona ta' ngarghâi. Kompoyya ta' ngarghâi. Pèyona ta' ngarghâi. Anapa? Ngalolè. Dhâri pasalameddhâ kabbhi. Dhâr ta' ngalolè. Musibah rajâ ngalolè. Ampon. Syekh otabâ Abdurrahman As-Sulami ka'dinto para rabu manossa sè sangat molja karna beliau ka'dinto istiqomah morok Qur'an. Ta' èparèngaghi morok Qur'an karna ampon cè' seppona. Apa menurut beliau? Engko' rèya ta' ambuwâ morok sampè' matè. Karna engko' dinah makè la ta' sehat, karna sèngko' terro maso'a ka dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Hadis sahih. Palèng bhâghussa dhibi'na kabbhi rèya orèng-orèng sè ajhâr Al-Qur'an bân sè morok Al-Qur'an. Dhâddhi orèng molja panèka èdhâso', orèng molja ka'dinto èbâtes panèka, èngghi ka'dinto orèng sè morok Al-Qur'an bân orèng sè ngajhi Al-Qur'an, bânnè Musleh sè apidato malem arè mangkèn bân. Musleh panèka ponapa? Musleh nèka mangkèn ghun motivator. Ghun aberri'â samangat ma'lè Ustadz Muraksan tettep istiqomah morok. Ghun aberri'na samangat dâ' ka wali santri ma'lè pagghun ngatak pottrana ngajhi Qur'an. Ghun aberri'na samangat ka na'-kana' santrè sè mangkèn ka'dinto ngajhi Qur'an, sè ghi' ta' hatam ma'lè hatam, sè hatam ma'lè sajân bhunga polana la hatam, sehingga bisa nerrossaghi bâca'anna Qur'anna bânnè namong sakadâr hatam, tapè bisa meningkatkan diri sampè' memahami isi Al-Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Kong-langkong zaman samangkèn, Bapak, Ibu. Barokah è bhumè ampon molaè ècabut bân Allah. Betul? Ya, ta' ècabut sadhâjâna, bhunten. Kèng ghun jân sakonè'. Anapa sabâb? Sapopona Kanjeng Nabi asmana Ibnu Abbas. Panèka adhâbu nafsèrèn Al-Qur'an, "Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha." Ayat ka'dinto para rabu nèng dâlem surah Ar-Ra'd. Mènabi ta' kalèp, pakor ta' kalèp, ta' apal kaulâ polana. Ayat 41. Ibnu Abbas ka'dinto adhâbu saka'dinto, "Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bimauti ulamaiha." wa fuqaha'iha, wa ahlil khairi minha. Rosakka bhumè ka'dinto, ancora bhumè ka'dinto, salsalla bhumè ka'dinto, bân sakonè'en barokah sè bâdâ è bhumè ka'dinto ètandhâi wafatta ulama-ulama, wafatta ahli-ahli agama, dan wafatnya orèng-orèng sè bhâghus ghântong sèttong la èpondhut bân Allah. Mangkèn parappa'na para-para. Lerres napa bhunten? È Madhurâ tidak ketinggalan. Pakona ècabut bân Allah sèttong. Pasèra? Kiai Haji Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud Zayyadi, pengasuh Pondok Pesantren Mamba'il Ulum Tabata. Allah. Ghântèna dâri palanjhângnga omor. Mènabi neng Indonesia secara umum, dâri tangghâl 1 sampè' 19 mangkèn, mani, mon ètong-bitong, para' 24 ampon habaib bân ulama sè wafat. Lah, kaulâ bân ajunan para rabu, apa patut sedih? Bânnè patut, wajib sedih. Kaulâ bân ajunan para rabu kodhu mangkèn panèka sossa, patot sossa. Tapi susah itu, sedih itu jangan berlarut-larut. Anapa? Torè mangkèn nèka pèkkèrèn, na' poto kaulâ bân ajunan sè samangkèn panèka, sè ngajhi neng mosolla Ar-Raziqi, sè mondhuk bâdâ è Parompong, mondhuk bâdâ è Daso, mondhuk bâdâ è man-ka'dimman. Ka'dinto torè du'aaghi dhâr dhâddhi orèng saleh. Apa panèka para rabu bânnè jâ'-ghâjâ'ân? Musibah ampon molaè ètes-etes bân Allah. Jawa Barat longsor. Betul? Kedua, gempa bumi terjadi. Neng Kalimantan juga terjadi. Oh, Madhurâ ghi' sobung. Ta' langkong, ta' langkong. Madhurâ ghi' sobung. Jhâ' nang-tennang. Jangan pernah merasa aman terhadap azab Allah. Karena azab Allah ka'dinto dâtengnga para rabu, bilâ la kadhung dâteng, dâ' janjina, sèyang dhâddhi, pagi dhâddhi, malem èkèco'aghi dhâddhi. Maka dâri ka'dinto torè, sè ghus-bhâghus, sè ghus-bhâghus sè bâdâ, dhâr ghi' parèngna lanjhâng omor manossa. Ghi' buru nèka kaulâ la ollè WA polè. Habib Abdullah bin Ali Al-Attas, ka'dinto wafat jhughân. Ka'dinto orèng-orèng paraddhu ka Allah. Allah. Ri'-bâri'na ka'dinto, para asarengnga sareng Kè Hamid, ghuruna Habib Rizik, jhughân sèdhâ para. Ngètèk kaulâ mangkèn bân sampèyan. Jhâ' nang-tennang. Aduh. La jhân ngakan malolo. Ngèdhâm malolo. Aduh, ya Allah, a-TikTok malolo. Terrossaghi TikTok ghânèka. Malè la jhân nyellem ghu-lagghu. Kita jangan merasa aman. Karena samangkèn ka'dinto kabâdâ'ân ampon jhân salsal, kabâdâ'ân jhân salbut, ka'dinto ghântong sèttong, ka'dinto ampon ècabut. Ini sudah diinformasikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma informasina Rasulullah? Rasulullah la adhâbu, "Yadhhabus salihunal awwal fal awwal." Engko' arè samarèna matè ghu-lagghu sè ghus-bhâghus rèya, arè pondhut ghântong sèttong. "Wa tabqa hufala ka hufalatis sya'ir awit tamri la yubalihimullahu balatan." Sè rè-karèna sè bâdâ è bhumè rè pagghun karè bâ'-jubâ'na. Padâ bân bâ'-jubâ'na korma. Padâ bân bâ'-jubâ'na gandum, padâ bân bâ'-jubâ'na gandum, padâ bân bâ'-jubâ'na korma. La yubalihimullahu balatan. Tidak ada perhatian sama sekali dari Allah. Rawahul Bukhari. Dhâddhi mangkèn panèka jhân akhèr, jhân akhèr. Mon kita, Pak, sè sadhâjâ nè, termasuk sè neggu' mik nè. Mon ghulâ ta' patè mèkkèr ka abâ'. Na' poto, Pak, bârâmma ghu-lagghu. Nèka sè nèka nè. Anè, nè. Anè lap-helap rèya. Nèka tom-menom tom mangkèn nèka. Nèka mon pas pangajiân Qur'an, alhamdulillah, salbut soro' ka bârâ' ka tèmor. Soro' ka tèmor ka bârâ'. Allah, ghi' ta' èonjhâng tamo dâteng, ghi' ta' èsoro ondur la èlang. Bhender ghi. Oh, mon santrè lambâ', sèpa'. Ghi' ta' maghrib dâteng la. Jeddhingnga kèyaè nè kosa'è, wah. Èsapowè adâ'na dâlemma. Oh, tennang mon lambâ'. Kèyaè nè ghi' ta' kalowar dâri dâlemma. Na'-kana' la ngambâ'. Dhâddhi berarti kèyaè dântè' na'-kana', èdântè' santrè. Mangkèn kèyaè sè ta' èdântè'an. Sampè' ra'-para' maghrib ta' dâteng na'-kana' jâ. Kadhung dâteng, jârèya nyambi pentol, nyambi sempol. Pèpèna la bânnya' saossa. Jâ. Ngajhiyâ pèpè nya' saossa. È bârâmma, è toro' è bârâmma. Èghighiri ta' ngajhi, jâ. Plastikka èbuwâng è adâ'na mosollana. Sasapowan kalagghuna, ya kèyaèna. Maka kaulâ malem arè mangkèn, è kasempatan malem arè mangkèn ka'dinto, è Musholla Ar-Raziqi akan memberikan beberapa tantangan, memberitahu beberapa tantangan mendidik anak ke depan ka'dinto para rabu. Ma'lè panjhennengngan malè yap-siyap. Biyasana mon la èberri' kabhâr nga' nèka, kan biyasana yap-siyap. Ta' èngghi, Pak? Malar bungka dhâr-bhendhârâ. Kaulâ manjhengnga. Bânnya' orèng ternyata. È kamma bârâ' èngghi. Masya Allah. Jhâu, iyâ la dinah ta' arapa. Pon, kaulâ posang. Sè pentèng ka ngakan ta' posang. Pon, kaulâ mator. Kira-kira apa tantangan mendidik anak ke depan ka'dinto para rabu? Sèttong. Sènga' ghi, tètènè. Mon sala sampèyan, wah, ngoca', lopot Kè Musleh. Pon. Sèttong. Pandangan na'-kana' samangkèn ka'dinto para rabu ampon jâèpon bhâsana na'-kana' mangkèn, pragmatis. Apa sè pragmatis? Sanèka. Apa sè paddhâng, nyaman, bhâghus, ngasèllaghi, ghânèka sè lebbi digemari, ètabâng bân na'-kana'. Lerres napa bhunten? Wuh, engko' terro dhâddhi ngarowa, ma' nyaman adhâsiyân nèko. Iyâ la dhâsi, jhâ' dhâsi modâ. Hah? Bu, engko' mon ta' dhâddhi pegawai, ma' katon ta' ngakanè, ko. Èjhuwâl sabâna, ma'. Nebbhus terro dhâddhi pegawai. Iyâ la, adâ', Pak. Dhi-budhina dhâddhi pegawai ongghu, Pak. Sella dhâddhi pegawai, ta' nyokkorè ka ghâji sè bâdâ. Ghuna tolè para rabu. Abu, mon andi' mobil ma' mapan, Pak. Ah, èpamondhuk SK-na, Pak. Èpangala' pèssè, Pak. Bâdâ tadâ'? Iyâ, jhâ' ngoca' bâdâ bânnya'. Pamondhuk, Pak, SK-na. La ta' lem lus-lulus kalowar SK, ta' lem kalowar, jhâ'. La ngala' taonan. Ngaghâ' bâdâ polè, terro polè. Ngaghâ' bâdâ polè, terro polè. Bilâ abâ' sè marèya terro? Matè. Loh, rèng lambâ' nèka napa ta' terro ka dhunnya? Iyâ padâ mon nyamana manossa odi' neng dhunnya pagghun terro ka dhunnya. Kèng errem mabâk makan mon lambâ'. Mangkèn errem teppa' ka blong. Anapa? Karna orèng samangkèn ka'dinto sè paddhâng neng è adâ'na mata ponapa? Jungjungan. Jung ghâghâ'ân, jung soghiyân, jung apa la jung la. Bhender, ghi? Sampè' para rabu bânnè urusan mobil malolo. Makè urusan binè pas ngoca', "Jhâ' bân-sarombân nyarè binè, tako' mè' ta' neng kèbâ kato'-pètto' kana kowa." Dhâddhi sè èpandeng na'-kana' mangkèn nè pragmatis. Dhâddhi, binè sè raddhinna, sè andi'â mobil, pekerjaan tetap. Dhâddhi bânnè akhlak mangkèn sè èpandeng, glowing. Nasè' ghuring. Mowana potè, yâ tanangnga paghun ambung. Apa, na'? Ma' iyâ ghâllu. Ghulâ saporana bânnè ta' lebur ka rèng raddhin. Mowa ghulâ bâ'-jubâ' kadhâdhika paghun nabâng rèng raddhin. Mata ghulâ bârâs paghun tao kemma sè raddhin, kemma sè jubâ'. Ghing coma para rabu buktèyaghi mon napso ètorodhi, ta' marè sampè' bilâ bhâi. Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, sadhâjâ sè hadir, nèka bhârâng anyar, paghun lebur ka sè anyar. Andi' mobil anyar, tatemmo bân sè anyaran polè, terro polè. Bhender. La kodhu ngaghâbây roma anyar, bâdâ rèng andi' roma anyar polè, terro polè. Andi' binè, bâdâ sè anyaran polè. Yâ apa ma' bâgi ta' dus-todus? Terro polè. Èngghi, kan? Mungkin gitu, èngghi, kan? Oh, berarti sampèyan mon ta' nonton, ghulâ ta' nonton. Ta' patè napsona jadi berarti. Kaulâ kè makè bâdâ rèng binè' raddhin lèbât è adâ'na kaulâ, enten ghulâ ta' terro. Suntik ta' patè sehat jadi. Dhâddhi mon rèng lambâ' padâ terro, padâ. Padâ, ghi? Padâ. Sekali lagi, padâ. Terro andi' roma mapan, padâ. Mon lambâ' bânnè mobil, bânnè mobil, sapèda èngkol, padâ terro. Terro-terro andi' sapèda motor, padâ, padâ terro. Kèng èrèm bâk makan. Mangkèn nèka blong. Mon parlo pajhât èrèm jhât la ta' èangghuy sakalè. Lho, mangkèn dhibi'. Anapa lambâ' nèka èrèm ma' pas makan-makan? Èngghi? Ghulâ ta' aghâjâpo' ka sè seppo, kèng makè parèksana ka sè seppo bâdâ. Napa? Rèng seppo lambâ' nèka mon kadhung negghu'i dhâbuna ghuru, pas ta' obâ polè. Samangkèn laèn polè. Andi' ghuru mondhuk nèng è Parompong, mondhuk è Mambaul Ulum, mondhuk nèng Darul Ulum, mondhuk nèng An-Nuqayyah bân pasantrèn laèn. Bilâ bâdâ ghuru sè anyar, kaloppaè ka ghuruna sè laju. Bâh, ongghuwân bhâi. Mon parlo ghuruna sè laju, bâh, ngoca', "Ko' berarti èdâng-bâdâng bân sè bilân, ko'." Arèya, è dimma, bâh, bâdâ barokah? Apa, mon lambâ' bhunten, para rabu. Dhâddhi atè ka'dinto èjâgâ, dâ' remma sè bâdâ mahabbah ka ghuru, sanad kaguruwân ka'dinto asambhung, sèngghâ setrum pagghun tèra', bilâ la tèra', bisa nèra'è ka sè laèn. Mangkana èkoca' orèng bhâghus ka'dinto, alumni pesantren ka'dinto, bhâkal bilâ alumni, bilâ dhâddhi alumni, bhâkal èpadhâddhiyâ surujul azmina. Menjadi pelita di semua zaman. Mangkèn dâ' remma sè terro andi'â pelita, dâ' remma sè terro tèra'a. Mon ka ghuruna dhibi' sè andi' setrum la ta' bhung-sambhung sakalè. Celleng molos. Nonsen. Impossible. Paham? Jelas, pon? Nèka mangkèn. Loh, dâ' remma, Kèyaè? Bâ' bâdâ solusina, Kèyaè? Bâ' bâdâ jalan keluar dâri bab nèka? Ghâmpang jalan keluar. Napa? Eppa'na bân embu'na jhâ' ra-sara. Mon eppa'na bân embu'na jung-ejjungan, ana'na ta' osa asoro, jung-ejjungan kèya ghulâ. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waja?" Bagaimana bayang-bayang ini akan diharap menjadi bayang-bayang yang lurus kalau memang kayu atau pohon yang menyebabkan bayang-bayang tersebut memang bengkok? Lah, nèka jâng-bâjângnga Musleh mangkèn loros, polana Musleh dalam posisi loros. Anèka para rabu mon ghulâ mabilu, ta' osa asoro, yâ, arè. Dhâddhi ana'-ana' kaulâ bân ajunan, ana'na kaulâ bân ajunan ka'dinto adalah bayang-bayang kita. Mangkana jhâ' ngèt-sengngèt, jhâ' ra-sara ghighir ka ana', sambi apandhum dâ' remma abâ' lambâ'. Buah itu kalau jatuh, tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Mon bâdâ kan pao, buwâna ghâggâr, pastè ka bâbâna. Mon dâlla ngalto' ka pasal bâna sarè, arowa bânnè ghâggâr kèng èjhuwâl. Dhu jhâbung kan bâdâ è dinna'. Buwân bâdâ è pasar bâna sarè. Kan èjhuwâl. Otabâ kèng sambi bât-buru jâ. Wa, orèng ngoca', "Mon lèncak pagghun bâdâ bhurumana," ko. Pa orèng ngoca', "Bâdâ kè sè dâ' bhurumana." Ini apa? Spring bed buru kè. Ta' kasor bânnè apa, ro? Lèncak, ko. Rèng mangkèn mon èbâlâi mala'an. Rahmati. Padahal pandangan mata itu menipu. Mata ghulâ nèka bân sampèyan nèpo, Pak. Nè, jhâ' parcajâ rè, kè, arè rè. Kecuali kèng jhât ghâbây sarana atau media kaangghuy ngoladhin bhârâng jhât sè pakon oladhi. Napa? Qur'an. Maos. Dhu, mon èn-laènna, segghut nèpo. Kan pas bâdâ potonganna dhu adâ'. Dhu, raddhin kana', dhu, raddhin kana'. Sandhâpa ka pènggiran, pas bencong. Bah. Ma' teppa' ka satengnga mateng rè kana' èko. Onèng kejjer-kejjer sampèyan sè koca' fatamorgana, ghuru. Bhender, ghi? Ujur-ujur, "Aèng kana', aèng kana', aèng kana'," jher-kejjer. San nyèntarè, dâ' aèng sakalè ternyata kènè jher-kejjer, ghuru. Mata itu menipu. Yang tidak pernah menipu itu hati. Mangkana mon ghun buta mata, bânnya' sè salamet, Pak. Buktèna bânnya' panghafal Qur'an sè matana buta. Betul? Sè la'-mella' kadhâng Muslim. Jhâ' ghellâ' padâ, tè. Sè la'-mella' padâ bân Muslim nèka sampèyan jhughân. Ta' apal. Sè buta apal. Ma' bisa. Itu iyâ. Sampè' bâdâ ulama ka'dinto, kènè' buta. Ghulâ ècarètaè kanca panèka asakola è Madinah. Nèka ca'èpon mara rabu, Asy-Syaikh nèka ènto buta. Kèng bân bâdâ soko aghârsèt, langsung bâ ngoca', "Dâ'emma'a bâ'na, nyaman bhâi sebbhut." Ma' tao. Ghulâ andi' santrè ngajhi malem Sennènan è compo'. Nèka buta asli, para. Ghulâ andi' kajian pangajian è compo' malem Sennèn, korang langkong anggotana 800. Bân malem Sennèn, ta' parcajâ ka roma malè ngajhi. Bhender gratis. Bâta iyâ, toju' dâ' rèng majâr. Iyâ, mon ngonjhâng ka dâriyâ kan. Bâjâ rèng hakèkatta èlmo nèka al-ilmu yu'ta. Èlmo nèka kodhu dâtengngè. Sè sèpa' ro santrè sè mondhuk parompong ro kan dâteng. Ngajhi, iyâ. Bânnè ya'ti. Satèya Muslim ya'ti. Jhâ' rèng la ta' sèpa', iyâ resiko nè. Jhâ' la ya'ti, man. Iyâ mon yu'ta, dâ' apana ghânèka sè bhender ka roma. Yu'ta nyaman, wah, ayo ngajhi, Pak. Malem Sennèna. Iyâ mon ya'ti, jhâ' rèng èpaksa ya'ti. Jhâ' nyaman, sampèyan maè dârèt. Pas kodhu dâteng, iyâ resiko. Mon sè bhender noro' jalur sè biyasa rè kan, ghellâ' ra, jalur sè biyasa, bânnè VVIP orèng. Iyâ mon rè kan VVIP. Dokter aè bâ dâteng, iyâ kan. Iyâ mon ka Kasem yan ka compo' para, bu noro' aturan, iyâ dâ' apa dâ'? Gratis. Iyâ jhâ' rèng VVIP. Wah, dokter aè bâ dâteng. Iyâ, kodhu bhender. Dhâddhi, al-ilmu ka'dinto yu'ta wa la ya'ti. Pon. Mangkana Gus Baha Nur Salim, ghuru, sè alim, ghuru. Santrèna Mbah Mun, ghuru. Kan ta' patè kasokan konjhângan pangajiân, ghuru. Ghuru sè bâdâ neng YouTube, ghuru, para rabu, ghuru, wah. Burughân sè bâdâ è dâlem èrekam bi' orèng. Pas èpajhâlân. Mon pangajiân, oh, jarang kasokan. Karena menurut prinsip beliau itu, ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Sebab mon mendatangi, ètor-ator bân orèng. Jhât èator ongghun. Kol sano ghi, sènga' jam sano ghi. Iyâ. Kol sano ghi, jam sano ghi. Tangghâl sakènto ghi. Mon tang mutabis ada. Sala paghi' bâdâ nadhâr, nadhâr ghi to ghi, nadhâr ghi. Kodhu bisa ghi. Sampèyan ma' ta' ngabâlâ jhâ' nadhâr. Arè nyaman nadhâr katemmowan nyaman. Pon, singkat cerita, cerita polè, ghânèka buta. Ghânèka mènabi ka compo', nètènè Gojek. Gojek. Kèng ghulâ can ghulâ. Arè dâbârâmma rè sè bâ nonton. Ternyata èpasanèka HP-na. Sret, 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 sret. Tek. Halo? Gojek? Iya. Anu, saya dijemput deh. Ma' tao. Ngèrèm pesan suara ka kaulâ mon WA mon andi' masalah, biasa. "Assalamualaikum, Kiai, abdhina andi'," ma' tao, ma' ta' telopor. Hebat, kan? Hebat. Ma' sella'-mella' mata, ma' pas telopor ka binèna orèng. Ghâllu, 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 ghâllu. Ma' bisa ghâllu. Padahal la jrunggut, kan. Ma' papi, jhâ' tadâ', rem. Hah? Ghâlânon, ghâlânon, sapora. Makè nèng fikih bâdâ watè' syubhat mon tacorok rowa para rabu, watè' syubhat. Kèng mon sampè' mangkèn, ghulâ ghi' ta' parcajâ. Saporana, Kèyaè, ta' parcajâ, Kèyaè. Mon rèng binè' pas teppo', ta' parcajâ. Dhâddhi sè kan bâdâ fikih, ghuru. Ompama pas tacorok, ta' tao ongghu, èsangghu binèna, pas èlakonè, ternyata pas teppa' ka bânnè binèna. Watè' syubhat, jhâ' ta' tao. Ta' bisa mon abdhina, Kèyaè. Ta' yakin, tan. Kèng ghânèka rok matacorok, tan, Kèyaè. Loh, kok bisa wong ada di fikih? Ayo dilogikakan sekarang. Ayo dilogikakan. Fikih ka'dinto kan apa ya sih? Tekstualnya begitu sudah. Ayo, ayo. Nèka sandal, deh. Tètèyan, deh. Nèka mèrèkka bâdâ sè padâ. Nomorra bâdâ sè padâ. Bârnana bahkan padâ. Nèka mon bânnè ghu-yangghuyna ta' nyaman. Ajâ bânnè tang endi'. Arè mon ka sandal. Ma' mon ka orèng apa tuh? Ko' ta' bisa jâ ko'. Anapa? Sandal ta' aserro. Sandal panèka dâ' bâuna sè jelas. Mon rèng bâbinè', parfumma laèn, serrona pagghun laèn. Ma' èros-terrossaghi ghâllu, ra. Dhu, aghellâ' binè'an. Èngghi napa bhunten? Tapè pellona laèn bâuna. Ma' tao, Kè. Iyâ, pagghun dhâdhâi laèn. Pola mèyan mè' andi' duwâ', billahi enjâ' sèttong ko'. Ma' dhâri ka'dinto ngèrèng. Empèyan du'aaghi pottrana. Dhâr ta' buta atè. Amin. Kan bâdâ rèng buta lambâ' pas yang-sèyang nyambi ocor, yè. Apa mon nang dhingna? Ocor. Obur, nyambi obur. Yang-sèyang nyambi obur, ètèraè. Èghighiri pon orèng. Apa bâ'na jârèya ghilâ? Jhâ' yang-sèyang obur èodi'. Jârèya bânnè ngangghuy engko' rè. Ngangghuy sapa? Bâ'na tako' nabrak engko'. Nèka sè èsebbhut bân Allah, "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Jârèya sè buta bânnè matana, kèng atèna buta. Paham iki? Wo, mon buta atè, bâs narabâs, nè. La ta' ètemmo jhâ' sapa ollè dâp-dâradâp. Mon atè ghi' odi', makè pèssè kadhâng mon teppa' ka pèssè sè ta' ghenna. Kabâtèr apa? Arè pèssè apa, lè? Enjâ' ra, èkowa. Kèng mon pèssè, mon parappa'na matè, nè. Lah, kor la pèssè nyalodur. Bhender? Kan pas bâdâ hadis, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Mon bâdâ sè maca, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Bâdâ sè maca, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Jadi ma' abâca apa bhâi la ta' tao jâ sampèyan ma' dâ' harkatta. Tinggalkan sesuatu yang meragukan menuju sesuatu yang tidak meragukan kepadamu. Mon kèran ragu, jhâ' kala. Akor la pèssè. Itu geruduk. Dhu jhâ' pèssè. Yâ, sapa sè ta' lebur ka pèssè? Jhâ' makè ghulâ lebur. Jhâ' co-ngoco ko' sè 50 bân sè 100 tao. Mon ka pèssè tao kabbhi. Bân pastè orèng bhuto kabbhi. Lah, nèka para rabu. Errèm malambâ' ka'dinto ghuru sè ghâbây panduman. Lah, ghuru sè ngono. Arèya kalabâ. Ghuruna sè ghâbây panduman sèra. Yâ langsung ghuruna, ghuruna pas sambung ka Rasulullah. Nèka sè èkoca' sanad keilmuan. Nah. Orèng andi' sanad nèka penting. "Laulal isnad laqala man syaa ila ma syaa." Jhâ' sakèng ta' andi' sanad kaèlmowan, orèng jârèya maghi abhânta bân-sarombân, adâ' sè neggur. Lah, mon dhâbuna ghuru ka'dinto dhâng-kadhâng para rabu maghi ca'-bâca'an sala harkat mandhi. Mon dhâri ghuru la kan sanèkan. Kan bâdâ mala-malan ta' nèng i'rab, ro. Maghi harkat salbut. Bâdâ bânnya'. È kèyaè nèka bânnya' sè andi'. Maghi bahasa-bahasa Suryani napa ghuru. Ah, bâdâ bahasa, enga' jâsa'an nèka, jâsa'an nèka. Jhâ' i'rab, ro, jhân ta' mandhi. Lepas bâca napa can ghuruna? Mandhi ghuru. Lah, ka'dinto para rabu. Dhâddhi lambâ' ka'dinto narèma makan. Sè nomer duwâ', tantangan na'-kana' mangkèn panèka ponapa? Biyasa mon binè'an la, kan. Jhât mon ta' rammè, mon ta' lebur, tan bânnè rèng binè' mon ta' rammè. Mon rammè asli binè'. Yâ kèng jhâ' ra-sara, kè. Engko' apidato ghi'. Pon, lanjut. Sè nomer duwâ', tantangan na'-kana' samangkèn ka'dinto ponapa? Nèka, nèka, Pak, Bu. Otekka nèka cerdas ghâllu. Na'-kana' mangkèn nèka. Sampè' dhâri sakèng cerdassa, ngadhâ'ân bân omorra. Ajunan sè ghi' seppo-seppo, omor kadhi-kadhi ka'dinto ka'dinto. Nèka dhimèn ka'dinto mènabi seppo, bilâ la omor 9 taon, yâ pangalamanna 9 taon. Makè napsona napso 9 taon. Mon samangkèn, nga' 9 taon, 10 taon, 11 taon, napsona bânnè 11 taon, napsona 25 taon. Èngghi, kan? Bo, pèla kèrè mon soro atanya rèng raddhin ka sapa ngoca' "I love you", bo, pèla kèrè. Pak, adhu, laèn potongan la. Allah, makè sè binè'-binè' nga' nèka adhân-dhân. La cè' taon, la cè' terrona ampon. Abâ'na nèka la terro èkoca' raddhin, la tao mangkèn, cerdas. Anapa? Makanan lebih bergizi, terros sè nomer duwâ', sarana kaangghuy macerdas otak lebbi bânnya' mangkèn tèmbhâng lambâ'. Lambâ' apa sè èkamaènna? Dhu jhâ' tana èkemmè' èghâbây jhân-jhâjhânan. Cerdas. È dimma sè cerdas? Dhu jhâ' tana èpelkep. Èkemmè'. Ayo, bâdâ. Yâ padâ makè engko' dâ' iyâ kèya lambâ'. Wah, bâdâ iyâ. Aja dâ' ada. SD kelas 5, coba, bahkan kelas 6. Èpamaèn tan-mantanan, èsabâ, ghuru, èpadhâddhi manten-mantenan, wah, èpakabin. Kan lambâ' bâdâ, jhât. Ngangghuy kembhâng, bhâng turi bhâng, ro. Arowa èsoro tèdung, ta' mabâdâ remma, jhâ'. Tèdung, tèdung, mantanan, ta' bâdâ. Mon rè jhâ' bâgi, jhâ'. Awak, awak èghârâp, jhâ' lawan. Èngghi napa bhunten? Nèka samangkèn. Lha lambâ' nèka, sadhâjâ nèka. Saporana. Seppo-seppo nèka ghi' ngodâna lambâ'. Sè jelas pernah otal, pernah meller. Karena ta' nèng di hadis, Pak. "Asy-syababu syu'batun minal junun." Ka'dinto nèng Al-Jami'us Shaghir. Dhât-ngodâdhân ka'dinto andi' cabang bâk la-ghilân. Sèra bhâi sè pernah ngodâ lambâ' pernah la-ghilân. Jadi sapa bhâi jhâ' lè-malè, maghun, maghun. Adâlem. Kèng ghilâna dhât-ngodâdhân lambâ' ta' padâ bân mangkèn. Lambâ' nèka palèng ghilâ, palèng meller lambâ'. Bilâ bâdâ ghun-tèngghun, bâdâ pertunjukan pa-ponapa, palèng sè èpatoron nyèyorra orèng, ghun. Èngghi. Èongghâi, patoron nyèyor, Pak. Èkècol malem. Jârèya la. Palèng meller jârèya lambâ' jârèya la. Adu, du, du, du. Malu angettong nyèyor, dâ' iyâ lambâ'. Mangkèn bânnè nyèyor sè èpatoron bân na'-kana' dhât-ngodâdhân. Paraban. Èghunjing, Pak. Kirim mendadak, Pak. Ai, nalpè, Pak, iyâ. Allah. Ayo, èngghi napa bhunten? Nah, jelas kan? Survei membuktikan. Jhâ' rèng mangkèn ghânèka, pon. Sinetron, laga' ghânèka. Didikan sinetron. Televisi ya seperti itu. HP lènga' nèka. Ta' bisa, pon. Iyâ bhender, pon. Wuh, jhâ' ngobu TV, jhâ' ngobu HP. Ta' bisa, jhâ' la, ta' bisa, pakon nyongngo'è tatangghâ. Wah, jhâ' bherri' HP. Ngadhu ngala' pakon nèng kanyana. Arèya. Salempor, jârèya HP-na rajâ'ân bân orèng. Apa jârèya? Ola tiga. HP-na rajâ'ân bân orèng. Apa jârèya, sih? Èkapèng jârèya. Iyâ, san jârèya. Duh, alhamdulillah. Aji jârèya. Ghu bâdâ tek-ngètekna jâ' wah jân mèsem jârèya. Arè mennang ana' mangkèn. Lap-èlap. He, ngastètè. Rèng towa mangkèn kodhu ngastètè. Empèyan mon lambâ', ana'na nèka ghu-nèngghu lambâ' kennèng tegghu' nèng. Jhâ' kalowar. Nèngghu bioskop lambâ', kan bioskop lambâ'. Jhâ', jhâ', jhâ' kalowar. Potong marèn makè lè'èrra. Ta' kalowar jâ la. Satèya jhâ' bioskop bâdâ jârèya. Bioskop bâdâ dinna'. Bâdâ remma. Jhâ' dhung-tèdhungan nyongngo' bioskop mangkèn. Aduh, ngètèk nèng mangkèn. Bhender napa bhunten? Mangkana mangkèn nèka, bilâ bâdâ pottrana panjhennengngan ghi' kasokan mondhuk bân pernah mondhuk, pacè' rajâna sokkor ka Allah. Dinah makè ta' patè andi' èlmo, kor pernah èpondhuk, la torè sujud syukur, wah. Arapa? È lowar salbut, pon. Nèng pondhuk pèndhâ ghi' solat berjamaah, solat duha, solat tahajjud. Asakola makè la ngèdhâ la torot. La wah ajhuwâl jahil malolo jahil. Ètèmbhâng nèng è roma. Rajâ maksiat rèng sabârâng. Èngghi napa bhunten? Apa, bâh, napa kèng pondhuk ka'dinto èghâbâyâ, pap, èghâbâyâ bengkel? Pajhât bengkel pondhuk nèng. Mateppa' sè sak-rosak rowa. Kor sè penting bilâ ampon èpamolè dâri pondhuk, bulân Molod èpamolè, sè sak-rosak rowa sè la marè èpateppa', jhâ' rosak polè, jhâ'. Karna terus terang, bâliyân bulân Sabâl, molèyan bulân Molod, bulân Molod molè 10 arè, sè 6 bulân dâri bulân Sabâl sampè' bulân Molod, sè 6 bulân ghuru, èparosak sè 10 arè jârèya kadhâng. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu, idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Bârâmma bângonan rè toro' dhuliyâ marè, mon bâ'na sè abângon tapè justru rèng laèn sè marobbhu? Ta' bisa. Bilâ marèya? Èbângon-bângon petthèng polè, dhâr, ghâbbu polè. Sèra sè marobbhu? Arèya, sajilbaban. Jhâ' jârèya ta' tèghâ'ân mon ka ana'. Bhender? Iyâ. Anu, makè ta' abhâjâng sobbhu nanti, paya jârèya paya. Tolos ta' abhâjâng, yâ. Aduh, naudzubillahi min dzalik. Nèka tantangan ke depan, para rabu. È bâdâ remma èngghi, Kè Musleh? Ayo, pilih satu di antara tiga. Siap. Siap. Apa bâ'na nang, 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 nang? Engko' abhânta bân bapa'na bân ebuna. Nah, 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 nah. Pilih satu di antara tiga. Sampèyan, wahai orèng seppo sè bâdâ, bhâghus sè ngajhi ka'dinto maupun sè ta' ngajhi ka'dinto. Kaulâ ta' yakin nèka wali santrè kabbhi, bânnya' ghâllu orèngnga polana. Coba dâri budi, wa. Tolo tembus ka budi, lho. Bo bânnya' orèng panèka. Mon 1000 bâdâ nèka. Bhender, ghi? Cokop buntu'na, yâ. Hah? Alhamdulillah. Dimma sè nemmo? Wuh, cok nèka palèng parsadhiyâ'ânna mon onjhângan can akal acora' 700, ghi, ghi. Wuh, 1000 lebbi, wah. Wuh, jâ' Allah, padâ sè ghi' neggu' balon è budi. Allah. Arapa ma' bânnya'? Kè Musleh sè apidato. Bânnè, kèng karamat dinna' rè. Apa ta' iyâ? Sèra bhâi sè apidato, iyâ la bâkkun dâ' iyâ. Èngghi la dâ' iyâ bhâi la. Pon, bhâdhân. Makan bakso bhâi, pon. Pilih satu di antara tiga. Sèttong. Nèka, Pak, Bu. Sampèyan mon pottrana terro salamedhâ, èngghi? Sèttong. Bhârengngaghi. Mon bisa, Pak, Bu, jhânjhiyân, pasaèn. Yâ, mon bisa. Kamoco, "Boh, berrâ' kè pasè kè." Sapa sè ghighir? Sè ta' tao jâ' berrâ'. Jâ' molaè dâri sobbhu ta' ngakan sampè' maghrib. Bâ, yâ berrâ', tapè jâ' rèng kaangghuy na' poto. Pasaèn. Kèng mon sè bâbinè', apasa'a, amit ghâllu ka lakèna. "Ka', kaulâ asaor mangkèn, apasa'a masa'an na'-ana'." Nèka ollèna bhânten, sanèka. Èkabhutona bhânten, sanèka. Sè lakè' pas ngoca', "La, engko' bhuto lagghu'." Lambu. Kan kodhu amit, kan? Hah? Nah, nah, nah. Sè ta' osa amit nèka sampèyan napa? Nèka, bhârengngaghi. Pasa sunnah sè ta' osa amit. Nomer tong, tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, ghuru Yauma Arafah nyaman. Ta' osa amit, yâ, makè ka lakèna. Makè dâlâ ngebbhuk lakèna sè ngoca', "Ella, ella," pagghun apasa. Rajâ polana ghânjhârânna. Ollè sapora sataon sè talèbât bân sataon sè bhâkal dâteng. Yauma Asyura, tangghâl 10, jhughân ta' osa amit. Mon laèn, amit, yu. Senin Kemmès, amit, segghut ghâllu pola. Amit. Kèng makè la amit, ternyata apa kalagghu'na adâ' apa. Jhâ' ghighir, jhâ'. Angoca'. Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè adâ' apa. La, la, jhâ' ngoca' andi'. Ta' ollè, ta' ollè. Ta' ollè. Cangkolang. Aro kèng lakèna parappa'na ta' nyaman rassa. Lah iyâ, Ka'. Di-budina pasa polè. Amit polè, wah, ngoca'. La, ko' ta' jhâ' pasa, ko' lagghu' èkabhuto. Bâ'na èkabhuto. Sènga' ongghuwân. Ko' ri-bârin karè tè'-dântè'an dâ' apa. La, jhâ' ngoca' andi' ta' ollè. Bâdâ èngghi Kè Musleh, buktèna. Wo, nyarèdhâ. Pasèra? Kè Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Bârâmpa taon jâ pon pasana? Napa 32, napa 35? Oladhi to-potona. Wah, pesantren jâ rajâ. Bânnè ghun potona sè dhâddhi kèyaè rajâ. Santrèna dhâddhi kèyaè. Alumnina, alumnina, alumnina dhâddhi kèyaè. Ollèna pasa. Mon bisa tapè, berrâ', berrâ'. Mon Ramadan ta' patè berrâ', jhâ' polana kompak. Laènna pasa, Ka'? Kompak. Mon pasa sunnah, berrâ' nè. Iyâ, iyâ. Bâ'na pasa apa? Senin Kemis. Sènga' ghilâ bâ'na. Oh, din-dhâddin ghi' dhi'-odhi' jadi. Sala bâ'na ta' apasa, paghi' tek-mangetek orèng. Kan satèya din-dhâddin ta' patè kalowar. Arapa polana? Orèng la sara'an bân din-dhâddin. Mon din-dhâddin sè dhâri jin, wah, maca ayat kursi, katono. Mon sè dhâri manossa, maca kèya ayat kursi. Mon ta' pahasèla, mayu, jhung sè fasèyan mon ta' èkowa. Kan berrit ta' patè bâdâ mangkèn. Mon lambâ' berrit, berrit roko' salèncèr, èlang la. Coba berrit, è kamma, somor èko. Oh, nènga lakè' berrit, Bâri' jhâjhân bârâ tello', èko. Roko' salècèr. Mon sè tèmon bânnè Sprite ta' bârâs. Aduh, ya Allah. Ghulâ andi' carèta nyata, ongghuwân ghi' bâdâ orèng rè. Bâdâ orèng. Èpèntaè tolong. "Eh, ko' mènta tolong entarraghi ka kèyaè anu. Tanganna cora' kennèng berriti." La katondu' malem-malem, bro. Entar ka toko mapèssèna, èko. Entar ka toko, wah, mellè aèng. Pas èghâbây roko' karèna. Ta' entar jâ' ka kèyaè. Aèng èbukka' dhi, krak, bukka'. Molè. Ya, dâri kèyaè. Soro ènomaghi rè kennèng berrit nèng. Kennèng berrit è somor, soro berri' roko' salèncèr. Ah, bârâs kalagghuna. Padahal berritta jârèya. Dhu jâ' cabisna èghâbây roko'. Yo ngara yakin ro. Iyâ kan, mon ta' yakin kan ta' bisa. Ta' èngghi. "Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi." Sapa orèng sè ta' yakin, ta' kèra bâdâ manfaat. Ah, pon, pasaèn. Ta' bisa, Kè Musleh, berrâ' ghâllu. Bâdâ. Èberri'na sè nomer duwâ' bân ghulâ, ghâmpang nèka. Napa? Mon malem jâgâ. Kol 3. Hi? Kol 3 jâgâ, tangè'èn, tangè'èn. Bân bâkto Fatihah. Ghâruwa, Ustadz Abdus Samad. Wuh, dâri alim mon ajâwâb, pas ta' nyambhu sakalè. Bagaimana, bu, ma' alim dâ' iyâ rè, can. Ghulâ duwâ', ghulâ sè kagum nèng Indonesia nèng, ghi' dâ-ngodâ lem-alem. Gus Bahauddin Nur Salim sareng Ustadz Abdus Samad. Fuh, can ghulâ. Ma' alim dâ' iyâ rèng kaduwâ rè, can ghulâ. La pas ta' anyabâ. Buh, pasal sanèka, pas cè' budhuna ghulâ pas ta' tao apa sakalè. Huh, dâ' emma tang èlmo rè, ma' tompes can ghulâ. Jâ' ghulâ yèr-liyerran makè ngèdingngaghi YouTube. Mon tang YouTube ro, ètongngo ro apa ro. Empèyan nèngghu YouTube ghulâ, ghulâ. Jâ' kèng empèyan kèng polana ngètèdhungnga ta' patè ngèdhâ. Wah, moter ghulâ. Adâ', alhamdulillah, ngèdhâ, Pak. Engko' apidato kadhibi'. Sè ngèdingngaghi anganga la. Duh. Dhâddhi pil tidur. Èngghi napa bhunten? Iyâ, jârèya èngghi, kok. Padahal kok mancèng, kok. Arèya, wa ta' yakin jâ' kok wali. Wali murid, kok. Abit la. Allahu Akbar. Bânnya', bânnya' orèng ngajhâk, atanya, anu, napa, alaporan, kaulâ mon kajhâbhâ napa. Aduh, ini yang di YouTube itu ya? Iya, kowe ghulâ. Saya sering, Ustaz, dengarkan ceramahnya sampean kalau mau tidur. Dhâddhi engko' akhirnya kan obat tidur, can. Bâdâ sè tatemmo kaulâ. Kaulâ, "Alhamdulillah, Kèyaè, alhamdulillah, ta' patè lesso ngèdingngaghi pidatona sampèyan." Bârâmma can kaulâ? Kaulâ tokang siaran amal masjid, Kèyaè, kowa. Dhâddhi bi' kaulâ sambi nyettel nèng sampèyan, sambi acaca kaulâ. Iyâ, iyâ. Wah, engko' rè angghep, duh, apa engko'? Iyâ, ta' arapa, jâ' arapa. Dhâddhi pola mè' pas mabhunga orèng sè asal ta' aghellâ', pas aghellâ' dhiyâ. Iyâ pola. Kan rè bânnè lawa' rèya. Bâdâ èlmona. Kèng mon ta' èghâjâ'i sakalè, musibah ka sampèyan. Enta' wae kowa. Ondhung 100 derajat, Pak. Ngghi? Ustaz Abdus Samad bârâmpa èfatèhaè bân ibuna? Bân bâkto èfatèhaè 100 kalè. Allah. Bisa? Duh, ta' bisa jâ, Nèng. Laèn potongan, Bung, jhâ' ngoca' èngghi, Bung. Ta' bisa, jâ. Aduh, san la maca'a 100 kalè la. Bâdâ sinetron Suara Hati Istri ro lambu. Aduh, bapa'. Bâdâ ketua, mantan ketua, mantan ketua PCNU Pamekasan, dua periode berturut-turut, alim, Kiai Haji Abdul Ghaffar nyama. Kènto jâ pon abâna matèhaèn potra-potrana ka'dinto 40 tong per nyama. Sakonè'an lè, yo. Pagghun, Pak. Pagghun nèng dâ' iyâ. Palèng jârèya paha kertek la matè. Tang di' pabetto. Mon pas pètto', pas maca ghân 40 tong, bârâmpa ratos, rè. Bilâ sè ra-kora. Tapè sè laèn potongan, la, yo. Arèya, mon nong-nong terro andi' ana' bhâghus. Ta' bisa, jâ. Bâh, ma' bânnè eppa' Kè Musleh. Wah, mon eppa' rè nyarè bâlânjhâ, tè. Bhender? Bapa' nèka nyarè bâlânjhâ, bapa' nèka jhughân adu'aaghin. Sè cè' mandhina sèra? Arèya, patapa'na. Sangang bulân èsambi makè ka pasar. Ka pasar èsambi, tèdung èsambi. Eppa'. Namen malolo. Wah, ghun rok-ngèrok malolo. Wah, ghun ngoca'. Mangka tako' dâ' kopèngnga ghâbây dim. Lè tambâna polè. Jârèya ta' osa tamba, iyâ bâ tamba dhibi'. Jâ' mon eppa'en. Nèka patapa'na. Ghi, Bu', ghi? Siap? Nèka bânnè, halo, halo. Nèka bânnè sanèka, dhâggi' pas ngoca'. Apa dhâbuna Kè Musleh? Tao. 40 tong, nya. Dâ' can 100, can. Kèra kan dâ' lakona, Pa'. Jhâ' sala sangka. Engko' ghun ngabâlâ. Ètoro' iyâ, ta' ètoro' iyâ, bâ'na bânnè tang binè. Ko' kèng polana èyonjhâng bân Tan Moraksan, yâ. Kan rè, nèka nyamana motivator. Mon kaulâ bhâi-ghâbâi dhibi', kan lopot. Dhâddhi kaulâ mèreng kabhâr, mèreng kabhâr, èkabâlâ. Kan begitu, kan? Dari hasil penelitian. Istiqra' rè nyamana. Imam Syafi'i roma jhâ' alèmma urusan haid, mara. Èsaghu pas haid dâ' Imam Syafi'i ro. Bilâ bâdâ rèng lakè' haid, jhâ' matowa jhâ'. Ma' ta' abhâjâng kèya engka'è. Anu, parappa'na ta' ngennengngè. Ah, ta' ngennengngè apa? Apana sè kalowar dârâ mon ta' kèng mènjhem, lho. Imam Syafi'i ghârowa bânnè kèng pas kalowar dârâ, istiqra', penelitian ka bâbinè', bârâmma rèya mon ajâ sampè' sanèka. Dhâddhi ghi' buru sè èparèngaghi konèng kaulâ nèka istiqra', penelitian. Sanèka, lè. Toro' iyâ, ta' toro' iyâ. Jhâ' ta' kèrèng teppa' tabu' ka ko, jhâ'. Terakhir, ya menang. Jhâ' ta' noro' abhânta. Ya, sanggup lè 10 mennit apa? Cong, ngojhâm aja. Sajhâm korang 5 mennit. Duh, tambahi. Kèra kan nyawèr apa? Arèya pangajiân. Embu neng-neng. Sarono, sapidato engko'. Mon ta' tarèma, mara ongghâ. Ko' toron. Embiyan meluncat marèn langsung ngèdhâ. Engko' ghi' sajhâm satengnga marèn. Ghulâ seppo ghi' moro ka santrè lagghu. Embiyan, anu, apa? Anu, apa? Harus saling anu, kèng engko' rang-takorang, ya, Ka'? Pajhât iyâ, Ka'. Mon korang kan mènta polè. Dhâddhi ghulâ lagghu ngonjhâng polè. Arè akal jhât, akal engko' la akal. Bânnya' orèng ngoca', "Kè Musleh roma ta' bânnya' ngonjhâng." Arapa èko? Jhâ' rèng ampo marè ta' ambu èko. Emma, ambu ta' marè èko. Ambu ta' marè èko. Maksodda dhârem, orèng ghi' korang ro la ambu èko. Nyonjhâng polè èko. Oh, jhâ' rèng rè tang paleppa la karo. Mon bu-rabi ghâllu sampè' 2 jhâm, ro mangkè orèng tella nganga dâ' iyâ. Dâ', mèrèng. Apana sè èbâghiyâ? Ghulâ nèka lakar sanèka, Pak, mon apa ceramah. Dhâddhi bi' ghulâ èghâjâ'i, èghâjâ'i, paso'aghin. Ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghin. Dhi-budhina temmo la marè. Kan pas ghighir sè è bâbâ. La, la marè. La iyâ. Ghun dâ' iyâ. La iyâ. Padahal bânnè ta' abit, ro. Kèng carana teppa'. Arè pèkkèrra pagghun mandhâman, pagghun. Laèn la, laèn paghellâ'ân rè la. Ojhur bânnè malem Jum'at. Terakhir. Èngghi ka'dinto, Ko' ngoca' apa ghellâ'? Ngoca' pa'-empa', jhâ' ko' ngoca' tello'. Pilih satu di antara tiga. Arè nomer tello' rè la. Ndak iyâ la, Kar. Gara-gara arèya la, èghâjâ'-èghâjâ' pas wagi, pas ta' ètemmo. Nomer tello'. Mon korang, mon ta' ngartè, nyongngo' neng YouTube lagu. Apa nyamana YouTube, ah? Nusantara Production. Tao ngetik, ya. Bâdâ Sen Production aja. Tako' ta' tao sè nyatet. Pon. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto. Ghi' buru pasaèn, marè pon, ghi. Ètangè'è, soro Fatihah, marè pon. Sè nomer tello', nèka sè palèng ghâmpang sampèyan nèka. Pasa ta' osa pasa, jhâ'. Tangè ta' osa tangè. Apa? Sedekaen. Lho, berrâ'ân pon. Ya, mon rè ta' bisa, mayu molè maghi apidato kok. Mon la kabbhi ta' bisa, la èpèlè la dâ' sè èpèlè. Mayu molè, wi. Mon neng-neng soro ngoca', "Mayu terros, terros," kok, tapè terros, ya. Arè nyaman kok ajuwâl jamu sampè' teng-madhetteng dâ' sè mellè. Kèng ternyata èdhing-kèdhingngaghi bân abdhina, sè cè' mandhina nomer tello' nèka. Sedekaè. Dhâddhi empèyan mon sedekaè nè, sedekah ana', sedekah ana', sedekah ana'. Terros nèka. Ya, jhâ' nèt sakonèt nè. Ya mon èbhu. Anan pètto'. Sedekah 1000, dhu. Apa jârèya? Dhu. Pangoca', "Mon ana' kaulâ malè soleh." Sudu soleh apa? 1000. Kaulâ ta' andi' polè. Sèpa', mon 1000, kèng ta' andi' polè. Mon bânnya' rowa, pas 1000. Pangoca'. Sè pentèng èhlas, ghi. Mon sedekah 1000 ta' èhlas, mangkè orèng mènta bhendhem, ghi. Mon jhâ' 1000 ta' èhlas. Mon jhâ' nemmo ta' senneng, èlang ta' kapèkkèran. Kèng para asara aghâl. Empèyan mon asadekah, sè dâ' iyâ rowa sè palèng mandhi. Arè, sakèra. Andi' pèssè, wah, bungkolla kadhâriyâ. Atosan, wah, bârâmpa rèya. Sèmpenanè cèlèngan, no. Kadhâriyâ. Akot-pelkot la. Atosan kabbhi, rè. Pas nèka, nèka sè palèng mandhi, sadekah sè palèng berrâ', ghânjhârânna sè palèng rajâ. Ya, dhi. Berrâ' bhâi bâgi kabbhi. Èbâghiyâ, enjâ'. Èbâghiyâ, enjâ'. Anta shaddaqa, sampèyan asadekah. Wa anta shahihun. Shahihun. Parappa'na sehat, ta' ghering. Mon ghering, ta' patè la, Pak. Arapa? Kèng terro bârâs, Pak. Shahihun, parappa'na cerrè'. Èbâghiyâ, enjâ'. Èbâghiyâ, enjâ'. Ta'mulul ghina, terro soghiyâ, jhâ' èpen-sèmpen molaè ri'-bâri'ân. Padâ rem. Wa takhsyal faqra, mon èbâghi kabbhi tako' mèskèn. Iyâ, mon nemmo polè. Mon ta' nemmo. Tapè sampèyan. Dhu la jhâ' iyâ la bâghi, Pak. Lo, ghânèka hebat. Kèng bilâ la marè bâghi, yap-siyap panyakètta. Napa? Ta' ngèdhâ tèdung, jâ. Wah, pagghun kapèkkèran. Palèng pas ngoca', "Patè' korang ajhâr Muslè rowa ri'-bâri'." Hu, tat moraksan ma' ngonjhâng rowa. Èpatompes tang cèlèngan. Dulat. Sampèyan mon asadhâka ka orèng, ta' langkong. Sampè' matakerjhât ka orèng, napa polè sampè' nangès? Buktèyaghi sampèyan bhâkal èpatakerjhât èpanangèsa ghârâ-ghârâ bhunga. Mèn 1000 dimma sè nangèsa. Adhu, jhâ' makè pangemmès ro, ghun ta' patè mèsem. Coba mon bâdâ pangemmès lagghu' pas berri' 100. Buktèyaghi, mon ta' abâli polè, yâ. Ngoca', "Dah, la abâli polè." Ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal jârèya orèngnga. Ngoca' pangemmèssa, "Arèya coba. Apa din-dâdin? Apa jin, rè?" Ngoca' dâ' orèng, jhâ' rèng sè aberri' pèssè rèya bâri'. Adhu, tao. Dhâddhi mon pètto', jhâ' bârâmpa dâ', patènggiyân polè standar terros. Oh, bânnya' nèka, Pak, carèta-carètana orèng lambâ' na' poton dhâddhi rèng molja. Bânnya', bânnya', bânnya'. Apa rèya? Ngaco bârâmma. Syekh Saiduddin Asy-Syairazi ghâruwa lambâ' kan pernah adhâbu kan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fa yanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, hormat ustad, hormat ustad, molja'aghi ustad, molja'aghi ulama, ahli aghâma molja'aghi, jhâ' ngal-bângal. Tapè bânnè ngormat malolo palambâ' ka ustad, palambâ' ka ulama. Mon tapalang ghu'-lagghu', mon lalambâ' ka ulama, la ngormat ka ulama. Tapalang pas ana'na ta' alim, yakin kompoyya pagghun alim. Dhu, jhâ' mon soro apètra ka ghuru ngajhi, kabbhi bâdâ. Ta' pètra bâ'na, wah, jhâ' bân-sorombân apètra, mon ta' mangan temmo budun. È dimma bâdâ pètra, matemmowan budun. Ma' lesso. Hah? Pola-pola mè' kènto nè. Bâdâ pejabat sè bâk ma'-semma' ka bupati, Bupati Sumenep sè dhâddhi rè. Ghulâ mènta tolong, padâpa'aghi. Ghuru ngajhi soro abâjâr makè nèng 500. Iyâ pola rowa. Iyâ pola mè' bâdâ ongghu. Mon ta' pas bânnya' rèng morok rè. Bânnya' andi' langghâr anyar. Adhu, jhâ' rèng padâ perhatian, dâ'. Adhu, Mekkasan pernah èbâjâr. Bilân ghi' mosèm kèyaè, Kè Holil ngara. Adhu, iyâ, model pernah èbâjâr. Alhamdulillah, soro konè' ka kecamatan, antri nè. Adhu, ya Allah. Apa 250, iyâ, apa 300? Sè antri abit. Yâ, kan orèng, tèmbhâng ta' ollè. Èdingngaghi. Mon Pak Bupati ta' aberri', jhâ' ghellâ' malolo, empèyan aberri'. Wali murid, empèyan ta' ngèdhing kabhâr. È Bhângkalan bâdâ orèng ngajhi ka Syaikhona Holil. Ngajhi Qur'an polana hatam, bânnè hatam Qur'an nèka. Hatam Fatihah, Fatihah, Fatihah. Tako' sala maksod, wah. Waladhdhallin, waladhdhallin, amin. Ghân waladhdhallin, amin. Lulus, bân abana pas èsalameddhin, nyambelli sapè, èkasadhâka sacokobhâ rèng sadhisa. Buh, ngabi'â bârâmpa limusin jârèya. Jhâ' sadhisa. Ghun Fatihah rè, Ka', bânnè 30 juz. Arèya 30 juz. Hataman. Padâ apa? Mon neng-neng. Dârâ lèma'. Cerrè' bânnè. Buleng. Celleng molos. Wahai para wali santri putra, dengarkan apa yang akan saya katakan berikut ini. Si. Empèyan mon andi' pèssè sajuta, bâlânjhâna jhâ' bâgi kabbhi ka binèna. Bâgi bârâmpa, Kè Musleh? 700. 300 abâ' kamma? Bhender. Ghâbây napa? Mon bâdâ kèyaè, ustad, sombhângan-sombhângan. Ngala' sè 300. Jhâ' amit ka sè ajilbab rè. Mon amit burung, yâ. Makè ta' burung, pas kènè', pas. Nyombhâng bârâmpa bâ'na, Ka'? 100. Apo! Ra' leddu' abibirra. Bârâmpa, Lè'? 20. Bânnya' jâ, Lè', 20. Bânnya'. Bânnya'. Dhâddhi empèyan pakalowar, pas 100. Nèka. Yâ, apa, nah, dâ' iyâ. Dhuli molè, dhuli molè. Sè dâpor ta' kalo' dhuli kalowar. Nandhu jhâ' ngaghighir, jhâ' biyasa la dâ' iyâ la kan. Paham, ghi? Pas binè'an pangoca', "Ma' èbâlâi kèyaè." Kan kodhu dâ' iyâ, dâ'. Bâreng binè' nèka mon èajhâk rembhâk kodhu, kèng jhâ' kala' kabbhi. Syawiruhunna wa khalifuhunna. Bâdâ sè adhâbu, "Syawirhunna wa khalifhunna." Ajhâk rembhâk rèng binè' jârèya, kèng jhâ' kala' kabbhi. Mon èkala' kabbhi, budhu nè. Ayo, mon ta' parcajâ, mara bâ'na jhâ' ghel-pegghel, jhâ'. Sambin ko' maè soro terros, ghi' buru. Sapa sè nyoro, mara? Jhâ' engko' lambu ghi' soro terros bân-bân. Sandhâ iyâ, wah, lesso, wah. Mara, èdingngaghi. Mènta ngota-ngota mon sè tuwa. Ayo, èdingngaghi. Mara. Makabina ana', atoro' rèng binè'. Rajâ biaya. Toro' kabbhi, jâ. Jhâ' mon rèng binè' kabbhi bâdâ. Bâdâna berkat kodhu dâ' iyâ. Jhâjhânna macem dâ' iyâ. Jârèya bânnè ghun jhâjhân, mon jârèya ghi' pantes jhâjhân kèng ngormadhâ tamoy. Apa polè? Seragam. Bhender? Aduh. Èsagghut dhâri lalakè' seragam, yâ jârèya sè usul. Ausul, "Oh, mon ngabâna arè kodhu dâ' iyâ, Ka'." Lakèna la iyâ. Mon rèng lakè' ta' patè mèkkèr, tan. Angghuy apa bhâi, la jâ' iyâ. Sampèyan congo' neng YouTube, abâs kalambhina ghulâ. Ta' rèng potè malolo. Kèng ghulâ tako' makro polana neng bugiya makro can mon atè potè malolo. Dhâddhi la sellai sakalèyan. Congo' è bugiya, mon soro ngajhi akabin. Dhâddhi ghulâ, neng, sekali-kali, anu, ghulâ akalebit. Malè ta' makro. Lako potè polè, pagonjhât bur-leburna ghulâ lako. Èngghi. Mon rèng lakè' adâ' ta' mèkkèr penampilan, yâ. Sè pentèng soccè la marè la. Abu, mon mabinè arè, waduh, sè ghellâ' sè dâ'-iyâ dâ'-iyâ bhâi abit jârèya. Ghi' ngala' pensil alis ro sè bâdâ iyâ. Encan lakèn, jâ' èbâdâ remma. Èbâdâ remma alis jârèya. Èpakattas, èpakabâbâ. Ma' tao, mèyan. Engko' èsangghu ta' andi' binè dâ' iyâ. Jâ' tang binè dâ' iyâ kèya. Oh, bhidhâ dâ' iyâ. Ah, jârèya mon ta' kabhuru. Mon kabhuru, mon pahit ta' ketta'. Abu mayu, amayu, pangoca'. È dimma jhârum pentol? Jhârum pentol bâdâ è bibirrâ sarè. È dimma jhârum pentol? Dhu jhâ' bânta la ta' teppa'. Kan berarti bâdâ apana è bibir, ta' ngartè, è dimma jhârum pentol. Sè lakè' pangoca', è bibir jârèya apa? Èsangghu roko' apa? Toro' rembhâk jârèya. Èngghi? Jhâ' toro' kabbhi. Asadhâka ka masjid toro', adâ' kecil, Pak. Makè ta' burung, mah. Rajâ musibah. Coba, nèka bhârâng makro kèng ghulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan coba mon mellèya roko' mènta ka nèka. Terro tao, mellèyaghi roko', Lè'? Tao, yâ. Roko' polè. Oh. Roko' ngono. Mon bâdâ sè bângal, la labân, roko' polè. Jhâ' la bâto'an, pagghun roko' polè. Dhi-budhina sè binè' pas ollè samènggu pas bâto'an. Sè dhi-budhina sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' nya'-bânnya' roko' lè ta' bâto'an." "Jhâ' nya'-bânnya' roko' lè ta' bâto'an." Sè binè' pas ngoca', "Sapa jhâ' roko'? Èncan bâ'na mon abâto'an aroko'." Tèmbhâng gridhu dâ' iyâ ta' ngala' sè 300 rowa. La bellè dâ' iyâ. Roko' temmo. Ma' anyar roko', oh, jhâ' karèn ghâbâri. Tèmbhâng atokar. Bhuju' rèng jârèya. Adu. Makè lè-mellè, ta' lemmar rèya. Bârâmpa sarong to 50, 70 ra. Lamun ta' èbâghi, nyèngghâ, Pak. Arapa? Yolok, can. Maonèng, ghulâ segghut noro' ka pasar. Bi' la, bi' nè'-binè' nè ngoca', "Ngallè, Mas, ngallè, Mas," yâ. Apa? Yolok marèna. San ngallè, ngallè ghulâ. San ngallè, Pak, ta' yolok jâ. Ghulâ ngoca', "Herra." Jhâ' li-bellina la ta' la marè, can. Oh, mon rèng lakè' la karo ta' èman ka pèssè. Dhâddhi, arè mengirap 300. Irap 300. Lah iyâ. Pangoca', "Jhâ' bâlâi, jhâ' kè." Wah, jhâ' tang kanca, yâ. Yâ, sampèyan ngonjhâng tokang pidato lakè'. Sudah, demikian yang bisa saya sampaikan. Aku sudah lesu. Sudah bonus 10 menit. Kamma MC-na la? Kamma MC, MC, MC? Sèra du'ana? Kèyaè èngghi. Kèyaè, bâdâ sè adu'a. Oke, sakalangkong. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Salam.